Haleluya, haleluya. Hai, ri khou livhuwa vhathu vha Mudzimu, ri khou livhuwa mishumo yoṱhe tshe wa i thoma, dzinyimbo dze ra dze ra tondwa ngadzo na vhuṱanzi ha vhana vhashu he ra vhu pfa. Zwino ri khou dzhena kha ipfi ḽa Mudzimu ṋamusi, ri khou ya kha Genesis chapter 17. Genesis chapter 17, ri ḓo wana ane a kona u vhala a ri vhalele from verse 1 to 8. Genesis chapter 17, thoma kha verse 1. To 8, yeah. Misi Abrahamu o no vha miṅwaha ya 54, a vhona Yehova a tshi ḓa ene. A pfa a tshi ri, Ndi nṋe Mudzimu Ramaanḓa oṱhe, fara nḓila dzau u na nṋe, u luge. Ndi vhofha mulanga na iwe, ndi ḓo u anza zwihulu. Abrahamu a mu losha, Mudzimu a dovha a ri, Ndi tshi ri mulanga, ndi vhofha ngauri u ḓo vha khotsi ya tshaka nnzhi. Dzina ḽau zwino a ḽi tsha ḓo pfi Abramu, u pfi Abrahamu, ngauri ndi u ita khosi ya tshaka nnzhi. Ndi ḓo u anza zwihuluhulu, u ḓo vha dzitshaka, na mahosi a ḓo bva kha iwe. Wonoyu mulanga wanga ndi u vhofha na iwe, ndi u vhofha na vhana vhau vhane vha ḓo vha hone, ndi u vhofha na vhaḓuhulu vhavho, uri u vhe mulanga wa lini na lini, wa uri nṋe ndi vhe Mudzimu wau na wa vhana vhau vhane vha ḓo vha hone. Shango iḽi ḽine wa khou dzielela khaḽo zwino, heḽi ḽoṱhe ḽa Kanana, ndi ḓo ṋea iwe na vhana vhau vhane vha ḓo vha hone, uri ḽi vhe shango ḽavho lini na lini, huno nṋe ndi ḓo vha Mudzimu wavho. Amen, amen. A ri khou livhuwa nga maanḓa, ri khou livhuwa nga maanḓa u vhaliwa ipfi ḽa Mudzimu. Tsha mulovha ro ri fhano ri khou fhembeledza vhana vhashu uri vha dzhene kha nḓila ye mukalaha vha tshimbila khayo vho Abrahamu. Tsha ri vhalele, kha ri valele verse 1 thome ri ambe zwavhuḓi hanefho. Verse 1. Misi Abrahamu o no vha miṅwaha ya 54, a vhona Yehova a tshi ḓa ene, a pfa a tshi ri, Ndi nṋe Mudzimu Ramaanḓa oṱhe, fara nḓila dzau u na nṋe, u luge. Amen. Ha, ri khou livhuwa vhathu vha Mudzimu. Mudzimu kha ri shudufhadze nga ano matsheloni. Ri khou pfa Mudzimu a tshi khou sumbedza mukalaha Abrahamu uri hu na nḓila ine a fanela uri a i tshimbile e na Mudzimu. Amen. Mudzimu u khou thoma u amba na Abrahamu zwa uri fara nḓila dzau u na nṋe u luge, ngauri arali wa luga hafha Abrahamu, nṋe ndi na zwe nda u farela zwone kha u luga hu hu na mutendelo une wa ḓo u wana nga u luga hu nga u fara hedzi nḓila dzanga. Amen. Ngauri nḓila ndi ya Mudzimu. Abrahamu na yawe vho yo ya masimuni awe, mara khaye e na Mudzimu. Khaye a tshi ya khanoni yawe tsha u kaṋa mavhele a tshimbile e na Mudzimu, a tshi olisa zwifuwo zwawe a tshimbile e na Mudzimu. Vha ḓivha a tshi ita mishu a tshi rema basha ḽa u fhaṱa mikhukhu yawe a tshimbile e na Mudzimu. That's why fara nḓila dzau u na nṋe u luge, hu songo vha na nthihi ine wa i fara u si naye muṋe wa vhathu. Amen. Ende u tshi u dzi fara nḓila dza hone, that's why ri hafha evangelini a ḽi tshi ra bva nḓuni ri songo rabela. So ri khou funa u funḓedza vhana havha vhashu nga maanḓa tshumelo i khou livhana na vhaswa uri hu na nḓila vhananga. Ye ya vulwa kale nga vhakalaha. Ine ya he nḓala ye nḓila ye ya tshe ya vulwa yo to ralo. I khou nyanga vhane vha dzhena khayo fhedzi. Amen. Vhane vha dzhena khayo, Abrahamu o dzhena khayo nga u tenda. A i tshimbila a vuledza nga lutendo. A si na malofha a Kristu nga ngomu. Riṋe ri dzhena khayo nga u hangula zwino. Amen. O i tshimbila mukalaha a tshi pfa Mudzimu, a tshi tenda Mudzimu, a tshi ri u amba Mudzimu Abrahamu a tenda, a sa vhe na khani. Ndi ngazwo a tshi pfi o fhaṱutshedzwa ngazwo. O vha a si na tshiṅwe tshi mu thusedzaho kha u tenda, o vha a tshi tou mu tenda ngo mu funa. Amen. Zwino Mudzimu o zwi vhona zwo ri riṋe ri ḓo balelwa, a ri ṱhavhela ngwana hafha, zwo ri nga malofha haya heiḽa nḓila ri ḓo i kona. Amen. Heyi nḓila ye a tshimbila nga Abrahamu a luga nga malofha a ngwana heyi riṋe ri ḓo zwi kona. Houḽa o vha muthu ane a fulufhedzea nga maanḓa. Amen. Hu si na tshiṅwe tshine tsha mu thusedza e a tshi tou funa Mudzimu nga mbilu uri zwine Mudzimu amba ndi tshi zwi pfa ndi ḓo zwi ita. Amen. Lutendo, lutenda Mudzimu. A tshi amba Mudzimu si pikisane naye u ṅwana wa mu pfa zwo ri amba Mudzimu amba baba, amba baba a thi pikisani nao. Heyi nḓila ine vha khou amba na musi ndi a i fara ngori heyi nḓila zwino nga matsheloni ano yo vulwa hanefhano. Amen. Khou zwi humbula ndi khou dzhena hafha ndi tshi khou ri khou dzhena hafha nga nḓila yo ḓa hafha kha pulpit. Amen. Ndi nḓila yo ḓa hafha kha pulpit u bva hafha ḓa hafha. Ndo posa magosa hafha ndi khou ḓa hafha. Nda vula nḓila ye ha vulea nḓila nda dovha nda vala. Amen. Zwino kha vho riṋe fhano yo vulwa nḓila nga ano matsheloni fhano. I nyaga vhane Mudzimu a tshi amba vha mu pfesesa zwo uri ndi a dzhena ma. Amen. A thi sali nga nnḓa. Ho amba mufhi wa dzinḓivhadzo hafho a ri wo nga salela mini u fhano vhaṅwe vha tshi khou wela vha tshi khou dzhena vha khou hangula zwivhi iwe wa sala u hanefho wa ṱuwa wa dovha wa huma u ralo wo ḓa nga tshelede ngeno zwine zwa khou fhiwa u khou fhiwa zwone zwi sa ḓuri i phaṱhutshedzo yau na ya vhana vhau. Amen. U pfi na ya vhana vhau vhane vha ḓo vha hone ngauri Abrahamu a sa thoma na ṅwana. Amen. O vha na Ishmaele we a vha si ṅwana wa phaṱhutshedzo. Zwino u kwango fhiwa ṅwana wa phaṱhutshedzo ane a ḓa musi Abrahamu o no ruba. Amen. Heyi bugu ni tshi vhala phanḓa hafha Abrahamu u khou ruba kha yone 17. U khou ruba ara bebe ṅwana wa phaṱhutshedzo e si shuvhulu. Amen. A bebe ṅwana o no ḓo vha muilaifa Abrahamu e si shuvhulu. U itela uri ṅwana hoyu u vhe mulanga wa lini na lini. Amen. Na musi nga tshilidzi tsha Mudzimu ro kuvhangana fhano. Na riṋe ri khou amba ḽeḽia ipfi ḽe ḽa amba na Abrahamu. Amen. Na musi a ḽi tshi amba nga Jehova ḽi tou ḓa kha iwe personal. U amba nga vhatshumaeli vho swika sa zwezwi. Mudzimu u shumisa vhatshumaeli ene nḓila ya vulea wa dzhena khayo ndi u tondwa ṅwananga. Ndi phaṱhutshedzo yau na ya vhana vhau. Amen. Ine maḓuvha a fani. Wo vha na ḓuvha ḽe wa bebwa ngalo wa swika shangoni wa aluswa wa aluswa wa aluswa wa wana ḓuvha ḽe wa dzhena tshikolo ndi thoma ya kilasini u dzhena kilasini ndi ḽiṅwe ḓuvha avho heḽo. Amen. Zwino ṋamusi na ḽiṅwe ḓuvha ḽine kha ngo tshintsha nyimele ya vhutshilo kha tshifhinga tshivhi tsho tou raliho. Amen. Tshine tshi a lidza hezwi ri tshi ni vhona vhana vhashu zwino rali ngori ri khou ni funa nga maanḓa, ri khou ni funa nga maanḓa ngo sa vhana vhanga ri khou ni funa nga maanḓa. Na wela kha heyi nḓila heyi no pfi Abrahamu ngori Abrahamu ṋamusi ndi inwi, Abrahamu ṋamusi ndi inwi nahone musidzana ni pfi Abrahamu kha dzina ḽine na khou vhidzwa ngalo fhano nḓuni zwino uri Abrahamu fara nḓila dzau u na nṋe u luge ngauri hu na zwine nda u vhetshela zwone. Wa zwi kona hezwo? Hai. U mu fhaṱutshedzwa shangoni. Amen. Naho nga vhona tshi nga a huna tshithu mara hafha u ḓo vha wo pfuma nga ngomu nga u wela kha nḓila heyi ye Mudzimu a i vulela yone na musi nga ano matsheloni. Amen. U nga vhofha mbiluni yau zwa uri Mudzimu wanga na musi TV ni songo hangula zwino. Khosi vha vhana vhanga u hangwelwa zwivhi ndi lupfumo lu sa fani na dzi na dzi upstairs na dzi na dzi ḓorobo hai hezwiḽa zwi a wiswa. Hoyo ndi muvhuso une wa ṱavhiwa ngomu kha inwi, une ni fana wa ni dzhieliwi nga muthu, ndi waṋu. Ni tou londola inwi muṋe zwa uri hoyu muvhuso thi yangu tshi mponyoka. Ngomupfa thi ngomupfa ṅwana ṅwana wa vhafunzi vho Makanga a tshi khou amba hafha a tshi ndi wana ndi na 15 years, mara a ḓi pfesa zwa uri hee sa musi to rali vhuyaḓani a thi nda kwasha ho muvhuso nda thutekanya heyi nḓila ye nda dzhena khayo, ngori u tshiya zwivhini heiḽa nḓila i khou fa, a i tshimbili na zwivhi. Yone hezwi u khou tshimbila khayo ṅwananga, i u fha muḓifho wayo, i ya u londota, i ya u fhodza na malwadze, ende i na phaṱhutshedzo phanḓa yau na ya vhana vhau, i na zwoṱhe heyo nḓila. Abrahamu, Abrahamu, fara nḓila dzau u na nṋe u luge. Verse 1, kha ri wane muṅwe. Verse 1. Misi Abrahamu o no vha miṅwaha ya mahumi maṱanu na maṋa na miṱanu na miṋa, a vhona Yehova a tshi ḓa ene, a pfa a tshi ri, Ndi nṋe Mudzimu Ramaanḓaoṱhe, fara nḓila dzau u na nṋe. Ipfani hafha ṅwana vhananga, Mudzimu u khou amba e fhano, a khou amba nga uno mulomo uri ndi nṋe Mudzimu Ramaanḓaoṱhe. Maanḓa a hone vha tou a vhona arali Mudzimu a u bonyola maṱo vhunga zwi tsafhesa tshi khou ri mbonyolole maṱo ndi vhone madzanga a re kha milayo. Maanḓa a hone wa tou a sedza zwavhuḓi wa sedza dzi thavha hedzi u tshi gonya i dzhena thanele ine hafhaḽa u tshi sedza matombo o ṱhuphiwa hafhaḽa hu si na tshitini fosholo tsho itaho hezwiḽa zwithu si na khathaphila nga maanḓa ane a vha nao. Ndi nṋe Mudzimu Ramaanḓa oṱhe, ndi khou ḓa kha iwe wo tou rali u musiwana, u muthu a re na marambo na malofha, mara ndi khou ḓa uri ndi khou nyanga u fhaṱutshedza hanefha ḽi nga vha tsinde ḽa phaṱhutshedzo yau. Amen. U nga vha na ḓuvha ḽine wa nga amba uri ya ndo swika nga ḓuvha ḽa uri nga tshikhathi tsha uri Mudzimu amba na nṋe a ri ndi fare nḓila dzawe ndi na ene uri a kone u ḓo mphaṱutshedza a mphe future. Khou zwi fhambana nda songo lindela vhari khou ndo thoma nda hula, hai a u ḓivhi zwo ḓo swika na kha u hula no khou ṱoḓa tshumelo i nga vha i khou ḓo prepare iwe uri u fe u yo vha mulaifa wo ṱuwa u virgin. Na musidzana nge tshombo wa Ramafamba wa ḓa ana 34 years, 34 years ni a mu ḓivha iwe wani ni a mu ḓivha Mashudu ni a mu ḓivha u Mashudu Mashudu ni a mu ḓivha tsili vha Ramafamba a ḓa musidzana wavhuḓi ya aluwa wa musidzana muhulwane a ri u wana evangeli a ri vhafunzi thi nyagi u isa kule na vhutshilo, ndi yango ṱuwa ndo tou rali ndi sa ḓivhi mutukana, ndi u vha kha aḽa magala no khou ambiwa fhano. Nṋe nda zwi dzhia sa dzi jokes. Amen. A ṱuwa ya makhwani a khou shuma a tshi vhe makhwani a ri vhafunzi ndi khou lwala kha vha ḓe vha nthabelele. Nṋe tshi kha tshi mu rabelela a ri mara thi ḓivhi ḓo dovha vhonanana. U tou ṱuwa fhedzi zwa zwe bivhili ya zwi amba o vha kha tshiṱitshi tshe tsha vho 34 years a sa ḓivhi mutukana yo mu swifhela a thi ndi muṅwe wa magala anea. Amen. Mudzimu Ramaanḓa oṱhe hono musiki wa zwithu zwoṱhe vhananga thetshelesani kha ngo tou to amba zwavhuḓi ṋamusi ṱhamusi u ḓo pfesesa ṅwananga wa dzhia decision zwo ndi itani afha kha u muṱangano to rali. Amen. Wa dzhia vho vhukando zwo ndi itani ngori khangolo ya zwivhi i hone afha ndi nnzhi nga maanḓa wa wana khangolo ya zwivhi wo wela kha gondo ino. Amen. U ḓo imba luimbo ḽa vhatshimbili u tshi khou hayani ende u tshi khou imbela luimbo u na phaṱhutshedzo ye Mudzimu a u fhaṱutshedza ngayo zwi a u ḓisela zwone Mudzimu shangoni a u zwi ḓivhiwi zwi ḓivha nga Mudzimu. Abrahamu a tshi bebwa muṱani wa Thara o vha sa ḓivhi tshithu zwo uri hu na mini phanḓa, o sokou tou ri ngazwo khakhakha a pfa Mudzimu a tshi swika tshi Abrahamu fara nḓila dzau na nṋe u luge. Ho vha hu si na mushumo, Yesu o vhambiwa tshifhambanoni a tou pfa ḽeḽo ḽeḽo ḽipfi ḽa voice yeneyo a tenda khayo. Khotsi a tha khotsi awe Thara wa khou rabela midzimu hu tshi vhaḓiwa zwifanyiso muḓini wa Thara zwa midzimu i sili, mara mudzimu a nanga Abrahamu afho. Sa iwe wo rali u nga vha hangeni vha tshi rabela midzimu i sili, ngauri a zwi konadzei Uri u nga sokou tou bebwa muḓini wa vhatendi a songo tou leluwa sa hoyo we a bebwa nga vhafunzi ha ene. Iwe ha u sa rabeliwi hu na tshine tsha khou rabeliwa ende tshi si tshavhuḓi, ende ḽiṅwe ḓuvha tshi a silinga a u tshi ḓivhi tshi khou lindela u tshi hula u ḓo kona u dia dzinḓadzi zwavhuḓi u kone u ḓolowa zwavhuḓi mara u khou vhidzwa before u tshi tshi u shumisa u khou vhidzwa nga mudzimu before u tshi tshi u shumisa uri ḓa nga ngeno uri tshi songo kavha hetshiḽa tshithu tshi kha ḓi sedza khamusi kha lushaka uri ndi nanga nnyi afha ane nda ḓo mu shumisa kha vha vhana vha hoyu muthu ngo ndi zwa havho mara mudzimu khou ri ṋamusi ngano matsheloni fara nḓila dzau u na nṋe u luge ngauri u mu fhaṱutshedza we kha family ya hau Nga ḽi pfesesa vhana nga ḽi fhungo u mu fhaṱutshedzwa kha muṱa wa hau uri vha hau vha ḓo shavha vha tshi guda fhasi ha murunzi wau mara arali wa nga pfesesa mafhungo wa dzhena kha nḓila heyi wa tenda u vhidzwa nga mbidzo heyi fara nḓila dzau u na nṋe u luge amen verse 2 Ndi vhofha mulanga na iwe, ndi ḓo u adza zwihulu. Amen. Amen. Hai, hu na mafhungo hafha ṋamusi. Hu na mafhungo hafha ṋamusi. Kha ri rabele vhakalaha. Rabelise lushaka hu. A zwo ngo leluwa vhana vha ri vha kuvhanganye ngo tou ralo. Zwi bva Mudzimuni. Amen. Vhalani verse 2 zwavhuḓi. Verse 2. Ndi vhofha mulanga na iwe, ndi ḓo u anza zwihulu. Pfana vha khou ambedzana vha vhavhili na Abrahamu na Mudzimu. Hey, o munna una mashudu. Mudzimu a khou tou ḓa khaye vha khou ambedzana vha vha ngo vhofha mulanga uri Abrahamu a tende zwine Mudzimu a khou zwi amba na Mudzimu ngori o mu fulufhela vha vhofhe mulanga u khwaṱhe u vhe mulanga wa vhathu vhavhili vho Thara vhaho afho vhakomana vha Abrahamu a vhaho afho vharathu vha Abrahamu a vhaho afho ndi mulanga wa Abrahamu na Mudzimu vhethu amen ndi zwine vhanna ni funa ni zwi iteni miṱani yaṋu hu vhe na mafhungo ane wa ri na musi ndi kwango to amba na mudzimu ri vhavhili hu si na ṱhanzi hu si na mutshumeli u woṱhe nḓuni yau u woṱhe amen imbe luimbo dzule fhasi uri mudzimu wanga na musi ndi kwango ri ambe afha nga lwendo lu wa mbidzela lwonolu wo mbidza ndi fhano zwino ndi fhano ndi phanḓa tshifhaṱuwo tsha wavho mara lwendo kho lu khou ya phanḓa ende phanḓa hafha vhanzhi vha khou wa ri vhidzwa ri vhanzhi ri tshi swika nḓilani vhaṅwe vha khuthea nḓilani so ende wo funa u vhofha mulanga na mudzimu zwori arali wa nga ntonda wa ngita vho nga vhuthu wa mpha mbilu yo u funa nda sa vhe na madephe nḓilani afho nda sa si disturbiwe nga dzinyambo nḓilani afho u mvulele nḓila afho arali wa nga mpfuna wa ntshimbidza kha nḓila nṋe ndi ḓo itani kha u vhe mulanga nṋe na iwe na mudzimu nṋe na iwe mudzimu ri vhofhe mulanga zwo nṋe arali ndi khou ita so iwe u ḓo itani arali nṋe ndi khou tshilela shangoni afha ndi sa iti zwivhi iwe u ḓo itani amen Ni khou amba ni vhavhili hafha ni khou vhofha mulanga ni vhavhili ngori mutshimbili ndi iwe ende nḓilani hafha na milingo minzhi hafha ha milingo ya mukristo ndi minzhi nga maanḓa a i fheli ai mara ri vhudze vhananga mara arali wo no mu wana Jesu a u ḓilweli hu lwa ene o vhidzaho arali wa vhona u tshi ḓilwela wo balelwa hulwa u lwelwa nga u vhidzaho kha lwendo holu fara nḓila dzau u na nṋe u luge u luge u ile zwivhi ṅwananga u luga ndi u ila zwivhi u ya amba nga sunday school amen u luge amen u tshi vhona tshi khakhisa u tshi pfa dzi tshumelo dza sathane dzi tshi ḓa mbiluni u ya khaye muṋe wa lwendo hu na yesu baba nṋe thi koni u fhira afho amen songo eḓela songo eḓela songo eḓela songo ṅwana ane eḓela sa vhaswa ri ḓo ni vulela na vesi dza vheo vhagalata chapter 5 verse 22 ndi ipfa matsheloni khou angula nda pfa i yavhuḓi iḽa vese kha vhana vhagalata chapter 5 verse 22 ndi pfa yavhuḓi kha vhana kha ngo ri to amba afha na musi vha ngo to amba afha ri tshi rabela ri rabela ro pfesesa zwine ra khou rabela zwone na muvhidzi ri vhe ro mu pfesesa a ri kwango ṱapanyedza zwithu hai ri kwango tou funḓedzelana na vhana afha vhagalata chapter 5 verse 22 kha zwiwanyiwa zwa muya afha ipfani hafha vhananga zwine wa funa u zwi aṋwa musi u kha heyi nḓila heyi u tshi vhona u si nazwo hezwi zwino Ndi hafho hune wa swika wa ima. A u gidimi u na mitshelo mivhi, a u gidimeli phanḓa, wa gidimela u phaṱhutshedziwa, ngori a nga phaṱhutshedziwa u tshi khou aṋwa mitshelo mivhi. U funa uri u phaṱhutshedziwa u tshi khou aṋwa zwivhuya, u kone u rovhedzana na Mudzimu, ni vhofhe mulanga uri Mudzimu anga zwo tshi bvelela izwi baba, nṋe ndi khou ndi mutshimbili wa tshi ḓa izwi. Bvisa, bvisa mutondi wa tshakha dzoṱhe, Mudzimu a si na tshipimbi, ane a pfa vhathu, ane a u pfa naho u muswa, u tshi mu vhudza a bvisa lwendo lwa ya phanḓa. Zwiaṋwiwa zwa muya ndi hezwi, vhalani khou pfa u tshi khou tshimbila kha lwendo lwonolu lwa musi wo vhidzwa kha ḽeḽo gono, u vhe na lufuno lu funa vhaṅwe vhathu. Arali u siho wa humbela khaye, u ḓo u tonda ngalo. Ri bebwa ri si na lufuno ngori ri bebelwa zwivhini, ri bebwa ri tshi vhengana. Na vho miyashu vha ri funzedza u vhenga, na vhakomana vhashu vha ri funzedza u vhenga, na dzikhonani dza ri funzedza u vhenga, mara hoyo lufuno, amen, u si nalwo u ya khayo muvhidzi muṋe wa lwendo, amen. Wa zwi vhona una swina, una something wrong with wa vhona u tshi vhona muthu maṱoni awe maṱo a poedza poedza a tshi something wrong, lwendo lu khou fa nḓilani afha. Naho wa nga zwi tsumba, mara Mudzimu wa zwi ḓivha, na iwe wa zwi ḓivha zwo lwendo lwanga lu khou tshimbila zwavhuḓi, amen. U wa vhona lu sinani, u ḓo dzulisana na na kana dzula fhethu nthihi, muṅwe a dzula afha, dzula fhaḽa, ni ḓo dzulisani zwino, amen. U funa u rabela Mudzimu ane a bvisa dzithaidzo kha vhathu, ene muṱanzi wa zwivhi, amen. Khotsi vhananga, zwino u a zwi sedza hezwo thini wo ḓa zwino u kha ngo dzhena gondoni afha, funa u sedza dzedzo uri u na tshone tshino pfi lufuno. Arali u sina, u tshi ḓa afha u mu vhudza uri Mudzimu wanga, nṋe thina lufuno na vhaṅwe vhathu, ndi a vhenga zwi nga ngomu kha nṋe, mara ndo pfa upfi u kona u ṱanzwa mbilu, i ṱanzwe na yanga Murena, ndo ḓa ndi fhano zwino, ndi kha ngo ṱanzwa yeneyi mbilu. Two yani kha number 2, yo thoma ndi lufuno, ndi ya vhuvhili dakalo. Ee, ṱhamusi u tshi vhona vhathu u sokou sinyalala, na vhathu vhane tshifhaṱuwo tshavho itshi vha tshi ḓowedza u sinyalala, uri thango ḓoweliwa nṋe, thango ḓoweliwa thango vhathu vha simbona, thango sokou smaila smaila, ndi funa u dzula ndo shiringana uri vhathu vha ntshavhe nyana, ndi vhe na tshirunzi nyana. Ndi vhutsilu hezwo, a zwi ṱoḓei hafha kha ulula. A si mitshelo mivhuya heyo ine wa nga kona u dzhoina ulu lwendo wa li tshimbila zwavhuḓi, u ḓo piringedzea nḓilani afho. A ri ngo tshimbila ri tshi shushedziwa nga maṱo a vhathu, a ri ngo shushedziwa nga zwifhaṱuwo zwa vhathu. Tshifhaṱuwo tshi funa u amba zwavhuḓi, tsha simaila zwavhuḓi, na uḽa a simaila, na Yesu a simaila, roṱhe ra simaila, ra tshimbila lwendo, lwendo lwa vhatshimbili, amen. 3 mulalo. Hei, hafho na thaidzo, hafho na thaidzo kha mulalo, na thaidzo. Ee, hafho ne wa vhona munna a khou sokou dia milenzhe yoṱhe, a khou sokou dia milenzhe yoṱhe, wa vha uri khou penga muthu mathina mbiluni na mulalo. Sathane tshi sokou ritha mbiluni afho, tsha ritha mbiluni u muswa, wa sokou kwata u woṱhe, wa sokou takanya u woṱhe, wa ndata muṅwani dzudume dzudume u woṱhe, wa vhudza na ndi mini? Hai, a huna tshithu, hai, a huna tshithu, a huna tshithu, u khou penga nḓilani afho woṱhe, amen. Ngori a huna mulalo afho, muṋe wa mulalo u fhano, u khou ri a i dzhoiniwi nḓila na vha si na mulalo, a i tshimbilei nga vha si na mulalo. Zwino na musi ri tshi ḓa hafha ri a mu vhudza uri Jesu wanga thina mulalo, nṋe ndi tshimbila ndi tshi gungula, ndi tshimbila ndi tshi semana, ndi na vengo mbiluni yanga, mara bvisa Jesu wanga u nkhangule zwivhi, nasi wanga nkhangula zwivhi, ndi ḓo ita hetshi na hetshi. Amba 4, u sa fhela mbilu. Vhathu vha shothemba, vhathu vha shothemba, wa to amba na soko ri vhini vhinu, u tshi amba naye vhinu vhinu, a tshi vhona muthu ita vhini vhinu, ha ambi zwavhuḓi, u soko amba ngo semana ngori na mbilu shothemba. Wa ḓi ḓowedza ri nṋe tivha thi yango ḓoweliwa, ni thi yango ḓoweliwa. Ya a si vhutshilo hezwo, ndi yone vhutsilu, lwendo lu khou bala. Arali wo vha hangwelwa zwivhi, u khou peḓula lwendo, u khou peḓula tshikhristu, khou tshi konyola ngafha, wa tshi konyola ngafha, u ḓo sala na ṱanga ḽo ima, u si na tshikhristu, ṱanga ḽo ima fhedzi ḽi si na makanda nga nnḓa, amen. Ngori u na short temper, u khou huvhadza, u khou huvhadza tshikhristu. Tshikhristu tshi funa u nyoriwa, amen. Ri a ḽi livhuwe ipfi tshikhristu tshi a nyoriwa, tshi nyoriwa nga hezwiḽa zwa hafhaḽa nṱha hafhaḽa, hezwi zwine zwa khou ambiwa hafha, hezwi khou zwi tshila, hezwi khou tshi nyora, tshi khou ḓala, tshi khou vha tshi fresh, amen. Uri na ṅwana wa siduta nga ngomu kha iwe, ṅwana wa ḽiṱaḓulu ane a ḓivha lwendo, ane a ḓivha ha hawe. Amen, haleluya. Kha ye phanḓa, yeni phanḓa. Vhulenda, ee, ha vhulenda thu ndi ṱhonifha muthu wa ivangeli, wa ṱhonifha vhahulwane na vhafunzi vho rala, ri a vha ṱhonifha, muingameli ri a mu ṱhonifha, vhabebi ri a ṱhonifha nga vhulenda vhune ra fhiwa nga Mudzimu. Ndo tou pfa hezwo ndi zwithu zwine Mudzimu o zwi vhetshela u fida vha mu tendaho, vho no ḓo dzhena kha ulu lwendo. Abrahamu, Abrahamu, fara nḓila dzau na nṋe u luge, u aṋwe hezwi kha vhutshilo hau, zwi to aṋwiwa hezwi, zwi a humbeliwa, zwi hone, zwo ṅwalelwa uri vhana vha zwi ṱoḓa vha zwi wane. Amen. U vhona tshi tshivhidzoni zwo rali vhathu vha sa pfani, hai kha una a vha khou aṋwa mitshelo hei, a vha i humbeli mitshelo hei. Ee, ri tea i fostela vhazalwana. Ma ndi ambe ḽiṅwe fhungo, ndi ambe na noṱhe hafha. Tshikhristo ndi nndwa ine wa tou ḓilwela uri ndi khou yanga u luga, ndi khou yanga u fostela u zwi ita, zwi siho ndi khou yanga u zwi ita. O mbidza u nazwo, ende u ḓo nkonisa honoyo mbidza Jesu Kristo. Amen. A huna muthu o bekwa o luga, ahuna, ahuna. Na uri arali vhafunzi hafho arali a sa tou zwi humbela hezwo, u ḓo giḓa kha nṋe ṅwana ndo no sokou ima ndi tshi sokou habe ndi ḓo vha huvhadza badi. Hani hani i ḓo huvhadza nnyi? Ndi hani zwi bvafhi hezwo zwithu? Ngori zwiaṋwiwa zwa mutshelo ndi hezwi zwiaṋwiwa zwa vhatshimbili vha lwendo. Abrahamu, Abrahamu, fara nḓila dzau na nṋe u luge, u tshi luga u aṋwi hei mitshelo. Amen. Kha ri ye phanḓa, vhuthu, kha ri ye phanḓa. Lutendo, lutendo Mudzimu. Ma ndi u vhudzea zwino hafha hafha kha lutendo hafho ungozi hafha, arali u tshi humbela tshithu kha Mudzimu u tende uri o pfa, o fha. Amen. Wa mu vhudza Mudzimu, wa mu khalamedzela tshithu tshi ri khou amba zwino, ngori ri khou amba zwoṱhe zwine zwa nga aṋwiwa uri u aṋwe u vhe wavhuḓi kha Tshikhristu. Arali u tshi swika u tshi mu vhudza nga mbilu yau yoṱhe, thetshelesa, u songo amba u na dzi jokes nga ngomu. Mudzimu ndi baba man, that's why ri tshi tou gwadama nga magona, wa vhona muthu a tshi tou lila a tshi khou humbela Mudzimu anga mphe baba, mphe, ndi khou tou humbela ngo ḓiṱukufhadza, mphe Murena, ngauri thina muṅwe ane anga mpha hezwi. Amen. U tshi ḓiṱukufhadza u tshi ya fhasi, Mudzimu u ya pfa, a tshi pfa u tende zwo uri o mpfa, o mpfa, o mpha. Amen. Habe Abrahamu a tshi khou, a huna iṅwe signature ye ya wanala kana zwiṅwe zwithu vha saina. Abrahamu o to tenda. Abrahamu, fara nḓila dzau u na nṋe u luge, ndi vhofha mulanga na iwe zwo uri arali wa nga kona hezwi ndi ḓo itela 1 2 3. Amen. Abrahamu a tenda zwo uri Mudzimu amba u ḓo zwi ita. Ndi lwone lutendo lwo ṅwananga. A thi nga ngo hangula zwivhi zwino vhananga. Kha ri pfane vhaswa, kha ri pfane vhaswa. A thi nga ngo hangula zwivhi ṋamusi, ndi nyana khou hangula zwivhi ṋamusi kana matsheloni, ndi nyana khou hangula zwivhi nga na matsheloni. Musani zwanḓa, musani zwanḓa. Vhane khou hangula zwivhi kha vha imise zwanḓa, vhone khou hangula zwivhi kha vha imise zwanḓa. Vhananga, ndi khou tou ni vhudza, ndi khotsi a vheiwe, vhaṅwe vho khotsi a vheiwe thi lingani navho, mara ṋamusi nga na matsheloni vhananga vhe ni imisaho zwanḓa noṱhe, arali ni khou tou zwi funa nga mbilu, khangulu i hone hafha. Ndi khou vhananga, ndi vhudze zwori ṋamusi ndi bva nayo afha, hezwi zwine zwa khou ambiwa zwoṱhe ndi khou zwi vhudza Mudzimu uri hezwi thi zwi koni. Mianga vha tshi thoma ndi alwa, mukomana wanga tshamba nṋe ndi ya semana, mara zwino ṋamusi ndi khou ḓo thupha heyi thukhu yoṱhe hafha. A thi nga dovhi nda sema muthu baba, u vhudza Mudzimu thi nga dovhi nda sema muthu, a thi nga dovhi nda ndi tshi luṅwa nga mianga nda vha sema, nda vha nyefula, nda hana. Ṋamusi ndo tshaisa, ndi khou amba uri ndi pfe vhabebi vhanga na iwe Mudzimu ndi u pfe, u mphe vhuṱanzi, ni thekese vhuṱanzi mbiluni. Hezwi u tshi rabela u thekesa vhuṱanzi mbiluni, Mudzimu ambi na nḓevhe, u amba hafha. Amen. Ndi khou vhana vhanga, Mudzimu u amba na mini? Na mbilu. U mu vhudza zwoṱhe nga mini? Nga mbilu. Uri Mudzimu wanga ndo zwi pfa, ndo vhalelwa zwoṱhe zwine nda zwi ita, ngori hu na mazwifhi ho ngo ṅwaliwa hafha, hu na u tswafha a zwi ngo ṅwaliwa hafha, ee, hu na zwithu zwinzhi zwi songo ṅwaliwa, na vhufevhi hafha a vhu ngo ṅwaliwa hafha. Mara iwe arali u tshi zwi ḓivha zwo ndi nazwo, ṅwananga, ndi khou tou humbela nga zwanḓa zwivhili, u songo dzumbela Mudzimu. U songo ḓo vhudza nṋe hai, nṋe thi nga si kone u zwi dzhenisa tshanḓa mbiluni afho. Ane a ḓo dzhenisa tshanḓa mbiluni o ima, vhana vhanga, o ima nga ano matsheloni, a nga vha matsheloni a u thoma lwendo luswa lwa Tshikhristu, lwo dzhena kha gondo heḽi. Abrahamu, Abrahamu, fara nḓila dzau u na nṋe u luge. Amen, amen. Kha ri ye phanḓa, kha ri ye phanḓa. Ri khou ya ngafhi zwino? Kha thome kha ni thome kha 4. Verse 4. Genesis chapter 17 verse 4. Ndi tshi ri mulanga, ndi ḓi vhofha ngauri u ḓo vha khotsi ya tshaka nnzhi. Amen, amen. Heḽi fhungo ḽo uri vha ri wa sa ḽi pfesese a ḽi pfesesi, mara ḽi sa sia nazwo muṅwe thi ni khou vha vhona zwa musi vhafunzi vha tshi vho rala na nyathi nyathi yo zwi amba hafhaḽa museko hafhaḽa kha a tshi khou fhaṱutshedza nnḓu ya museko hafhaḽa. A ri nṋe nga lwanga kha thina vhana, a thina vhana nṋe kha thina ṅwana na muthihi, mara Mudzimu o mpha vheni sa vhana vhanga. Ngo zwi vhona hu na ni khou vhona hu na u beba a u beba hu a u beba vhana so ha vha na u beba nga ipfhi. Abrahamu zwe a vhofha na Mudzimu o swika a zwi tshila, a tshi zwi tshila Mudzimu a swika amba a khou zwi amba u ḓo beba vhana vha ḓo tshidza shango ḽo ndi zwone hezwo u ḓo vha khotsi a tshaka nnzhi, mara tshaka nnzhi na kha vho riṋe nga ngeno nga mulandu wa ipfhi ḽa ḽi tenda, nga mulandu wa Mudzimu wa mutenda, ri vhana vha Abrahamu na riṋe nga u tenda. Vho sengwa vha wana vhana vhangana 7 8 vhana vho sengwa, mara ri vhana vha vho sengwaya nga u tenda, ri vhana vha vho sivhanda nga u tenda, ri vhana vha nyathi nga u tenda, ri vhana vha vhafunzi nga u tenda. U ḓo vha khotsi ya tshaka nnzhi. Ḓo tou mbudza ṅwananga wo pfa iḽi pfhi wa ḽi tenda wa ri Mudzimu wanga uri ri khou vhofha mulanga zwino. Na musi u nga si vhofhe mulanga na Mudzimu wa tendelana nazwo, Mudzimu wanga zwine wa khou zwi amba ndi khou anga u zwi tshila. Eli gondo iyi nḓila ine a khou pfhi fara nḓila dzau na nṋe, na nṋe ndi khou ango fara vho nḓila dzanga ndi na iwe Jehova. Ra vhofha mulanga zwa uri Mudzimu wanga arali wa ngitela so, wa mphaṱutshedza so, kana wa mpha vhuṱali tshikoloni nda phasavho kana nda ita tshiṅwe tshithu, mara wa nkhangula zwivhi hafha, nṋe Mudzimu wanga ndi ḓo u shumela maḓuvha oṱhe a vhutshilo hanga. Vhaṱhannga ni nga si ane uyo muano phanḓa Jehova ṋamusi kha nyambo tshumelo sa fani na dziṅwe. Vhaṱhannga ni nga si ane muano na Mudzimu une na vhofha mulanga na Mudzimu uri u bva ṋahasi ndi khou ḓo vha mulanda wau, ndi khou ḓo u shumela maḓuvha oṱhe a vhutshilo hanga. Vhasidzana nga hafha vha ri u bva ṋahasi ndi khou vhofha mulanga na iwe Jehova, ndi khou ḓo u shumela maḓuvha oṱhe a vhutshilo hanga, uri dzi phaṱhutshedzo dzi bvelele dzi, ngori u ḓo bvelela u tshi vho ḓo pfhi vho mme a tshivhidzo, mufunzi a tshi khou tshumela hafhaḽa, mufunzi a tshi khou tshumela vha tshi khou begwa nga uswa na mme na iwe u mme a tshivhidzo, vhana vha khou begwa hafhaḽa ndi vhao, vha khou begwa nga ipfhi ḽa Mudzimu, mara muaṋu ndi iwe arali u songo takuwa wa shuma vha vha siho. Amen. Arali vhana vhanga ni tshi luza Mudzimu, ni tshi hana u tenda Mudzimu, ni khou hana phaṱhutshedzo ya Mudzimu. U tshi bva hafha arali Mudzimu o u fhaṱutshedza, thetshelesa zwavhuḓi, arali Mudzimu o u fhaṱutshedza wa tenda, khamusi wa ḓo wa vha wa mufunzi, wa vha mutshumeli, wa nwa mitshelo minzhi ya vhana vha Mudzimu, u tshi swika ngei a u tsha ḓo lavhelesa kugwada hoku, u khou vha khosi kha muvhuso u ḓaho. Uyo vha khosi wo fhiwa mukusi une wa ḓo vhusa nga Jehova, hune Jehova a ḓa a tshi dala na Yesu a ḓa a tshi dala, ni tshi luvha kha Mudzimu, ni tshi ḽa zwiḽiwa zwa Mudzimu muḓini wa Mudzimu. Haleluya! That's why Sathane a tshi lwa so uri muswa a tende, ngo ḓo uri muswa a tenda hoyu u ḓo takuwa zwavhuḓi a ima zwavhuḓi aho a nwa mitshelo mivhuya phanḓa ha Mudzimu ndi khosi, fhiri wa vha dzikhosi naye. U nga hana vhuhosi ha Mudzimu nga mulandu wa maḓamu a vhasidzana, wa hana vhuhosi nga mulandu wa vhatukana. Hai vhananga, hai hai, vhuhosi ndi hanga. Mudzimu nga koni fha vhuhosi u thoma zwino, wo fhambuleni nazwo ṋamusi. Ndi thoma lwendo, ndi thoma lwendo luhango lwa zwivhi, thi nga ṱuwa fha mavuko songo hangulwa zwivhi, ndi tshena kha iyi nḓila heyi. Abrahamu, fara nḓila dzau na nṋe u luge. Abrahamu, fara nḓila dzau u na nṋe u luge, ngauri ndi ḓo anza zwihulu, ndi ḓo anza zwihulu. Hambiwa na Abrahamu, ṋamusi u khou amba na vheiwa, kha ḓo amba na vha ḓaho. Kha ri ye kha phanḓa kha 5. Verse 5. Dzina ḽau zwino a ḽi tsha ḓo pfi Abramu, u pfi Abrahamu. Amen. Hanefho kha dzina ḽi a shanduka na ḽa iwe mukristu na iwe musalwana, u pfi nditsheni, u pfi nditsheni mukhanguleni. Mara ḽi ḓo tshentsha ḽa pfi mukhristu wa vhidzwa nga dzina ḽa ṱaḓulu u si fhano shangoni. Halleluya. Dzina ḽo ḓoliswaho wa pfi mukhristu. U tshi khou tshimbila vha pfi havhaḽa ndi makhristu. U khou tshimbila na musadzi wau houḽa ndi mukhristu. U tshi swika mushumoni houḽa ndi mukhristu. U tshi ya tshikoloni houḽa ndi mukhristu. Vha u vhona vha u ḓivha zwa uri ndi mukhristu. Dzina ḽo shanduka ḽa nditsheni ḽo fa. Tshentshwa nga mudzimu nga tshikhathi. Ende zwi nga ngo itwa lini zwino so vhonanga. Zwa mudzimu zwi tshi tshikhathi. Ndi khou amba zwino zwine zwa itwa zwino. Wa bebwa nga uswa zwino. Wa dzhoina wa wela hafha nga u tenda wa bebwa nga uswa. Dzina ḽiswa mbo. Ende vhuhosi mbo. Amen. Future yoṱhe package yo wa ḓa nayo, package yo wa ḓa nayo mbo. Uri hoyu ḓo vha mini hoyu. Ngori a u thi ḓivha tsha matshelo. Tshi ḓivha nga mudzimu. Hu na vhaimbeleli vhanzhi afha. Hu na vhatshumeli vhanzhi afha. Hu na vhadikoni vhanzhi afha. Vhane vha khou ṱoḓea fhedzi uri arali wa nga to tenda ṅwananga. Wa nga to tenda ṅwananga. Wa ri ndi nṋe uno baba ndi khou ḓa. Ndo zwi pfa zwa uri ndi khou nṱoḓa. Wo ita muṱangano nga mulandu wanga. Wo ita muṱangano nga mulandu wanga. Nda bva kha ḽeḽo shango ḽe nda bva khaḽo ndi khou ḓela hetshi tshithu hetshi. Ndi khou ḓela hetshi tshithu hetshi. Josefa o vha Egipita a tshi khou ya hangei mara a sa ḓivhi zwa uri hu na vhuhosi khae. O vha o hwala dzimbulungelo dza mudzimu. O vha o hwala dziphaṱhutshedzo dza mudzimu. O vha o hwala vhuvhusi he vha naho he vho Farao vha vha sina. A swika naho vho producer kha Maegipita. Vha zwi vhona zwa uri muthu ndi na mudzimu uyu. Vha zwi vhona zwa uri na mudzimu ndi muvhusi uyu. Vha mu ṋea zwidulo zwawe. Naye dzhele vha mu fha tshidulo tshawe. Naye muḓini wa Potifara vha mu fha tshidulo tshawe. A hanengei vha mu tshumaedza uri hey hu na muṱhannga nga hangei u ḓivha zwithu mani. Kha ri ḓo mu vhidza a ḓe hafha a ḓe a ṱanziele Farao miloro. A tshi swika a tshi mu ṱanziela miloro phungo ya takuwa. Na ri nga mu wana afha na ane a nga hoyu. Farao khou vhusa khabinethe yoṱhe ya Egipita. Mathendele zwitunḓulume vha dzi thavha vha dzi phanḓa. Khou vhusa na ri nga mu wana wa vhuṱali sa uyu naa. Vha ri hai a huna no nga sa uyu. Vha ri a zwino mufhe vhukonga. Amen. Ṅwananga a u ḓivhi tshithu. A u ḓivhi tshithu. Arali wa vhuṱali surrender. Uri mudzimu wanga ndi zwezwi. Ndi a zwi ḓivha zwa u wa mmbidza wa ndzhisa kha heyi dennde hu na tshe wa mbidzela tshone. Hu na tshe wa mbidzela tshone. Ṋamusi ndi bva natsho. Amen. Ari phanḓa. Ndo tou pfa mani hei vhathu vha mudzimu. Hei vha kala ri dzi ṱhanzi ṋamusi kha mushumo wa vhaswa. Zwo ri vhaswa avha a vha tsha ḓo vhidzwa nga madzina avho. Ndi hone dzina ḽa ṱaḓulu. Ndi hone dzina ḽa ṱaḓulu. Ḽe ḽa kho ḓo wela kha heyi mbeu heyi. Uri tshi swika mushumoni tshi dzhena mushumoni vha tshi u hira wana vha tshi u shavha vha tshi ri uyu munna uyu hai, kuitele kwawe ndi kuṅwevho ha fani na vhaṅwe a tshi bva u sokou ḓi dzulela ngei. Nṋe ri khou tamba magaraṱa nga hafha ene u sokou dzula ngei. Nṋe ri khou tamba miravharavha ene u sokou dzula ngei. Nṋe ri khou ri a dzhola hafha femeni mara ene u sokou dzula ngei. Ndi muthu ḓe uyu vha ri a ndi mukhristu. Haleluya. Ṅwananga, ṅwananga, vhananga ṋamusi nga ano matsheloni zwi a itwa. Vhofha wo dzula hanefho. Vhofha wo dzula hanefho ṅwananga. Zwino ṋamusi ndi bva natsho. Ndi bva na nḓila afha. Nḓila ine nda ḓo tshimbila ngayo. Ine nda ḓo kokodza na vhana vhanga ra dzhena khayo. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri ḓo imba ri vhugalani. Ro no dzhena vhugalani ha Mudzimu. Ri tshi vho tou zwi humbula zwa uri hee hu tshi vho pfhi ndi vhonyavho vha pfafhi. Kha ri ye phanḓa, kha ri ye phanḓa. 6. A tshi ṱoḓa Abrahamu, u pfi Abrahamu, ngauri ndi u ita khotsi ya tshaka nnzhi. Ndi ḓo u fhaṱa zwihuluhulu. Vha ḓivha hezwo tshi ḓa afho mudzimu a tshi ḓodza abe a zwi vhonali na nga matsheloni nga vha na a khou ḓodzwa afha ane a khou ḓodzwa afha uri a ḓodzele hovho vhurena a ḓodzele tshifhiwa tshe a vhidzela tshone nga mudzimu tshe a ḓela tshone shangoni ngauri tshone tshe wa ḓela tshone uri u dzhene fhano a zwi ngo itwa nga iwe u na mukokodzi a khou ḓo u shele nga tshiḓolo nga no masiari. Haleluya. Khou ḓo ḓodzela tshe wa ḓela tshone u tshi vhonale mara ranga u laṱa zwivhi izwi. Ranga u laṱa zwivhi ṅwananga. Zwi shandukele na kha founu bvisa. U songo sia ku boyfriend nyana hai, u songo sia ku girlfriend nyana. Thutha dzoṱhe posa dzoṱhe fhasi. Amen. Kha ri ye kha 6. Ndi ḓo Na Mose a ḓo bva kha iwe. Wonoyu mulanga ndi u vhofha na iwe, ndi u vhofha na vhana vhau vhane vha ḓo vha hone. Ndo tou pfa samusi ri khou amba zwori u nga vha u khou ḓo ḓodzela tshiṅwe tshithu a ri ḓivhi mara mudzimu na tshone tshine a khou ḓo ḓodzela tshone amen mara iwe zwino wo dzula hanefho fhasi ṅwananga ḓivhofhe ṅwananga ḓivhofhe ḓivhofhe ḓibvise kha zwiṅwe hafho dzikhonani dzawe dzi sa ḓivhi mudzimu ḓibvise khadzo uri hai khonani iḽa ngede thi tsha tshimbila nayo ngori zwine ya amba ndi zwa vhatukana fhedzi khonani iḽa thi tsha tshimbila nayo ngori zwine ya amba ndi zwa vhasidzana fhedzi khonani iḽa thi tsha tshimbila nayo ngori zwine ya amba ndi zwa dzinndwa fhedzi khonani iḽa thi tsha tshimbila nayo ngori ina zwitshele amen u tshi ḓa hafha nga ano matsheloni u ḓo khou ḓo uri hai mudzimu wanga ndo ṱala ndo ṱala ndo ṱala amen u dzi ambe zwa ndi ḓo konḓelela zwa lwendo amen ndi ḓo konḓelela maṱhupho a lwendo amen milingo i tshi ḓa hafha nḓilani hafha u ḓivha zwa uri ndi shavhela kha hoyu a thi ḓilweli ndi shavhela kha hoyu mbidzaho amen u pfe kha 7 i ri mini Huno mulanga wanga ndi u vhofha na iwe, ndi u vhofha na vhana vhau vhane vha ḓo vha hone, ndi u vhofha na vhaḓuhulu kha kha mathomo ndi khwaṱhise hafha vhananga ṱhamusi hanefho na kha vhana vhau vhane vha ḓo beba hu na muṅwe no ḓo fhaṱutshedzwa hanefho amen vhana vhanga zwi khou vha vha nga maanḓa kha vhabebi vho bebaho vhana arali ni khou tou vhona mbebo yoṱhe i khou dawa dzi nyaupe hafhaḽa o alusaho mubebi a tshi khou humbula tshiṅwe tshithu hafhaḽa a isa tshikoloni a khou humbula tshiṅwe tshithu hafhaḽa o lavhelesa vho uri vhaṅwe vhana vha khou rali kha musina wanga mara ḓani ni vhona zwo itea mini damage ngafha ngafha mara wo rali ṅwananga wa to tenda ṋamusi ṋamusi ndi ḓuvha ḽiṅwevho wa to thoma u tenda zwino wa rembulusa mbilu yau uri ndi a vhuya kha mudzimu zwino ndi a ḓa kha mudzimu naho khotsi anga vho fa vha sa rabeli naho khotsi avho vho fa vha sa rabeli mara mudzimu o nanga iwe so muno wo sumba iwe so uri a u fhaṱutshedze iwe na vhana vhau na mbebo ine ḓo begwa nga iwe sa mufumakadzi u bebe mbebo songo ṱanganyiswaho afho ngori arali musidzana u tshi pfana nono wa pfana nono wo ṱanganyisa malofha a lushaka lunzhi u yo beba tshithu tshi sa ḓivhalekani ngori wo beba mbeu mbinzhinzhi afho mara arali wa wana munna e muthihi wa ṅwala zwavhuḓi u beba vhana vha no muṱa wo fhaṱutshedzwaho nga mudzimu khosofo vhana vhanga ro ni vhidzela maṅwe mafhungo ma haya mafhungo ndi maṅwe amen a dzi phaṱhutshedzo dzi kha ngo wela hafha na musi ngano matsheloni khangole ya zwivhi kha ngo wela hafha ngano matsheloni vhukhethwa vhu kha ngo wela hafha ngano matsheloni maanḓa a muya mukhethwa kha ngo wela ngafha matsheloni tshiḓolo tsha muya mukhethwa tshi ḓo wela kha vhaṅwe hafha lini zwino so vhonanga aleluya Nombori musi vharuṅwa vha ngei ṱaḓulu vha tshimbidze ngei paradise vhuye ri swike ngei fhumula fhumula iwe muya ima haleluya.